Вітаю сябры, гэта Маша Калеснікава. Еўрарадыё вырашыла выправіцца сёння ў Беласток, каб расказаць вам пра класны мясцовы дуэт Нічес і Свада. Яны міксуюць сучасную электронную музыку з падляшскім каларытам. Так што хадзем. Пачнем з таго, што беларусы збольшага не слухаюць беларускую музыку. Поляки слухають польську музику? Ja myślę, że słuchają w Polsce Polacy polskiej muzyki. Szczególnie rapu. Tak, tak. Teraz u nas jest faktycznie jakiś taki boom na rap, ale właśnie to jest tak, że Polacy słuchają polskiej muzyki i właśnie ci polscy artyści wydaje mi się, że tak skupiają się tylko na Polsce, że jakby ciężko potem właśnie na polskim rapie na przykład wybić się jeszcze tam na jakąś większą skalę, bo jednak to jest po polsku i tutaj dużo zależy od tekstu. No i wiadomo, jest moim zdaniem jakaś taka duża przepaść między tymi faktycznie artystami takimi topowymi, gdzie faktycznie jest parę z popu osób, a reszta to jest chyba rap, tak mi się wydaje. Aczkolwiek mi też ciężko powiedzieć, bo ja akurat mało słucham polskiej muzyki tak naprawdę, więc nie wiem, jak ty myślisz, Wiktor? Ja również przyznam się, że nie słucham bardzo dużo polskiej muzyki, ale wydaje mi się, że tak, że ogólnie Polacy słuchają dużo polskiej muzyki, takie mam wrażenie. Jeśli tak pytamy szerzej, gadamy sobie szerzej o tym, tak jak Nika mówi, no... Ale często to jest właśnie ten sam, powiedzmy, w sensie ten gatunek bardzo się powiela, albo to jest rap, albo właśnie pop. Raczej jest mało takich eksperymentów, które by się wybiły, nie wiem. Tak, no, Nie, no że to to może tak raczej samo taka... z założenia, że eksperymenty to się wybijają dość rzadko, nie? А ви граєте польську музику, як вважаєте? Чи то є якась така космополітська музика? Aha. Co tam u was? Ja bym powiedziała, że to jest muzyka stąd, tutejsza. Ja bym chciała to tak nazywać. No raczej to jest takie coś, że jednak czerpiemy z muzyki globalnej, z różnych gatunków, ale jednak przekładamy to wszystko na te Podlasie tutaj, u nas. I ja bym chciała powiedzieć, że to jest właśnie taka nasza muzyka. Raczej się nie określała, czy to do narodowości, czy do właśnie konkretnego gatunku. Chyba raczej bym tak powiedziała ogólnie, że to wyznaczamy taki kierunek Podlasie Bounce. I tym chciałabym się trzymać, że właśnie to jest taki nasz jakby znak rozpoznawczy. Tak, ja myślę, że tak, no Podlasie Bounce, na pewno. No ale jesteśmy w Polsce, to Polska, nie muzyka. Na Podlasiu to Podlaska. Raz, dwa, trzy, cztery. Пісні мої пісні, дівасті подіну, соберу фартуша, купалі Росію. Як не буде добра, то я позбираю, як не буде кепська, то позабиваю. Гори душа, горить і палає, свого м'якого гукає, шукає. Гук, міл, гоуп, я готова. Ти почуй, як звучить моя мова. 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 Супер! Але ви співаєте ўсё ж на такой мяшанцы, якая падобная да беларускай музыкі, і вас любяць беларусы. Вы разумелі, калі зачыналі праект і зачыналі спяваць на падляшскай мове, што гэта стрэліць у Беларусі? Nie. Właśnie nie. Ogólnie, w sensie ja na przykład mogę powiedzieć, bo moja przygoda się zaczęła od muzyki tradycyjnej i w sumie od małego byłam w studiu podlaskich Białorusinów, Żemerwa. I często jeździliśmy na różne ekspedycje na Białoruś właśnie do starszych tam babci, zapisywaliśmy te pieśni. I ja byłam w ogóle święcie przekonana, że na Białorusi wiedzą o Podlasiu i że to jest jakby oczywista oczywistość. A potem się okazało, że my jeździliśmy do specyficznych ludzi, do konkretnych ludzi i tak naprawdę to nie jest takie wiadome. I dopiero nasz trzeci singiel, Hadżuja, który się tak rozniósł właśnie na Białorusi, dał mi do zrozumienia, że to wcale nie jest tak, że ludzie byli zaskoczeni, że jednak tutaj na wschodniej granicy w Polsce mówi się w takim języku i że to jeszcze jakoś istnieje. Ale tak samo ludzie w Polsce nie wiedzą, więc to jest taka trochę magiczna kraina, o której raczej są memy i raczej, że to jest Polska B, niż faktycznie, że tu jest tak, no nie wiem, tak różnorodnie i mamy tutaj naprawdę dużo kultur. Taka polska egzotyka.
Trochę tak może, ale wiesz, u nas starsi ludzie mówili tak, no nie? A teraz? Mówią. Teraz cały czas mówią de facto, tak, ale kiedyś ja mówię, tak pomyślałam o swoich dziadkach, nie? Moja babcia tak rozmawiała, chociaż była katoliczką, to potrafiła w ogóle, wiesz, nie było to jakoś dla niej problemem, bardzo tu była osadzona na Podlasiu i ona potrafiła mówić po naszemu. Ale z nami to oczywiście nie za bardzo. Ale też jak robiliśmy projekt, jak zaczynaliśmy, to w ogóle nie było takiej mowy o tym, że my to na Białoruś kierujemy, czy na Ukrainę, czy gdziekolwiek, nie? Tylko, że to właśnie bardzo mi się wydawało to interesujące, że Nika potrafi śpiewać w tym języku. Sięgaliśmy na początku do takich bardziej tradycyjnych pieśni z Podlasia i tylko łączyliśmy je z nowymi rzeczami. Więc tak wyszliśmy raczej stąd, z tego miejsca, z Podlasia, a nie z jakiegoś szerszego, z czegoś szerszego jak Białoruś, czy z kim, no nie? Zabudzi promienie i zatknij, zatknij. Zabudzi promienie i zatknij, zatknij. Po sadочку хожу я, хожу. Континент саджу я, саджу. По садочку хожу я, хожу. Вкусных яблок хочу я, хочу. Was hejcić za mowę? Zdarza się faktycznie. No, przy tym hadżuja to zauważyliśmy, że ten język na pewno nie przechodzi tak obojętnie ludziom. I było mnóstwo komentarzy, czy to właśnie ludzi starszych, czy młodszych, że Od Polaków? tak, że właśnie, chociaż od Białorusinów. Nie, od Białorusinów takie same. Też takie było, same. tak, różnie, że właśnie, że takiej mowy nie ma, albo że właśnie w Białymstoku już mieszkam 15 lat i nie słyszałam czegoś takiego, albo to starocerkiewno-słowiański, czy podkarpacki, no nie wiem, właśnie nawet Jakie chcesz, no? Tak, już na priv nawet pisali podkarpackie. właśnie do Wiktora, że proszę nie oszukiwać ludzi w ogóle, więc no zastanawia mnie to, że faktycznie ludzie chcieli to komentować i chcieli jakby tam pokazać swoją rację. A o muzyce nie było wtedy za bardzo w ogóle. Bardzo to jest takie. Ale te same komentarze, wiesz, bo jest tak, jak wrzucamy cokolwiek na TikToka, my tam nic nie piszemy, że tu wszyscy tak rozmawiają. My nic takiego nie robimy, nie? My tylko po prostu bierzemy jakieś tradycyjne pieśni albo tradycyjny język, Nika wymyśla słowa i robimy coś po naszemu. Ale zawsze są komentarze, tak ludzie nie mówią tutaj. To nieprawda jest, tacy ludzie ale proszę właśnie nie oszukiwać. Tutaj na Podlasiu mówimy po polsku, więc to jakieś takie insecurities wychodzą z ludzi na pewno. To od razu właśnie, że tak aż musisz skomentować, nie? To śmieszne, ale zauważyłem, że ze strony Białorusinów też jest tam, spotkałem się z komentarzami, może nie aż tak dużo, ale że to nie prawda, to nie ma takiego języka jak ten. Że to nie jest białoruski, albo to ukraiński. To jest tak, to jest tylko dialekt białoruski, albo to jest dialekt, no takie właśnie, że... Pamiętam, była jedna wielka dyskusja między tam dwoma ludźmi właśnie, czy to jest podlaski, czy to jest białoruski. Tam faktycznie jakoś Więc tam ten doszło. język jakoś tak wydawało, nigdy nie myśleliśmy o tym, że to może być kontrowersja jakaś. А чому людям ось так потрібно, щоб мова була ну ось тільки така, а не така, як ви лічите? Чому ось їм так це не подобається? Właśnie, to dobre pytanie. Wydaje mi się, że jeśli chodzi na przykład o Polaków, no to oni chcą po prostu być jedną, zjednoczoną Polską, która po prostu nie ma jakichś tam odchyłów ale często pewnie to są też ludzie właśnie z centralnej Polski, a tak naprawdę te pogranicze, to nieważne, czy jesteśmy na wschodzie, czy na zachodzie Polski, to są te mieszanki, to jest nieuniknione. No tak naprawdę z Białorusią mogłabym powiedzieć, że ta granica jest tylko taka umowna, bo przecież one się przesuwały, były po prostu w różnych miejscach, więc tak naprawdę no ciężko, żeby nagle po prostu tę granicę odciąć i już, koniec. Tutaj polski, tutaj białoruski, więc mi się wydaje, że ludzie jakoś tak chcą przynależeć do jakiejś grupy i chcą na przykład dbać i na przykład jak widzą, że coś jest nie halo i jest takie nie wiadomo jak to określić tak naprawdę, co to jest ten podlaski, a jeszcze jest mnóstwo dyskusji na temat, czy to jest właśnie gwara, dialekt, czy mikrojęzyk, to też, no a nie wiem, miałam takie podejście, że to nie musi być określone tak naprawdę, że to po prostu jest, ja to słyszę na co dzień i nie mam potrzeby w ogóle określania tego i jakoś tak ustrukturyzowania, że to jest gwara, ale jak ktoś powie dialekt, to już koniec po prostu. Tak, no ja do samej nazwy też oczywiście, to jakoś coś, co istnieje, nie? Ale to ciekawe pytanie zadałaś. Dlaczego tak jest? Dlaczego ludzie, i to młodzi ludzie często, to są
czemu to jakoś okazuje się kontrowersją, czemu oni ze wzburzeniem piszą o tym, no nie? Że tutaj coś takiego się dzieje w Polsce. I to pewnie, nie wiem, nie mam narzędzi, żeby to badać dokładnie, ale to na pewno historia jakoś ma tutaj wpływ, no nie? Że tu była trudna historia z tą przesuwającą się granicą w różne strony i przez wiele lat i tego, jak tu się mieszały bardzo różne wpływy, no nie? Ale tak chcemy pokazać, że pogranicze trochę się rządzi właśnie własnymi prawami, bo to jest... To nie da się określić, nie da się zamknąć. Ci ludzie są tutejsi, bardzo często podkreślali, że są tutejsi. Czy oni się czuli Białorusinami albo Polakami? Myślę, że nie do końca, ani tak, ani tak. No nie? To nie tak, że oni jakąś większą przynależność narodową tutaj albo tutaj wykazywali, że to nie zmieniało Mogli żyć normalnie, nie? Ну, я вось таксама з Палесся, з беларускага, з мяжы, ну, вось каля Украіны, так. У нас там таксама ўсе казалі, што мы тутэйшыя. Ага. Размаўлялі на сваёй гаворцы і казалі, што мы тутэйшыя. Так што я вельмі разумею вось вашу гэтую сітуацыю. Калі мы пойдзем, напрыклад, у поўнач или поўдне там у нас на Падляшы, то будзе троху розна, можна так сказаць, і там мягчэй ці больш твёрда, але ўсе, так думаю, разумеюць сабе. Але ты зараз гаворыш са мной па-беларуску, таму што ты вучылася ў беларускай школе. Так. Я таксама учылася там 9 лет у беларускай школе, так што у мяне так цяпер, напрыклад, гэта так, на беларускай мове гэта цяпер будзе, так, а у нас больш твёрда так будзе цяпер. Будзе цяпер в нас таксама на Палессі. Так, ну вось. Ну вось, уласна, такая розніца. А як вы лічыце, увогуле у сучасным свеце, ці важна, на якой мове спяваецца, на якой мове выконваецца твор? Myślę, że no to jest ważne, tak, to jest jakoś. Najlepiej się, chociaż tak, to można tak też wielorako rozumieć, nie? Jak chce się zaatakować rynek jakiś światowy, no to wiadomo, że język angielski albo koreański ostatnio pewnie, ze względu na popularność K-popu, to jest dobry wybór, jeśli to ma być marketingowo jakoś szerzej trafiać, ale też śpiewanie we własnym języku albo pozwala na jakieś mocniejsze poruszenie emocjonalne. Ale my zauważyliśmy, tak rozmawialiśmy o tym z Niką, że czasami jest łatwiej coś wyrazić w języku, który jest dla ciebie taki nie pierwszy, jak polski w naszym przypadku, tylko właśnie jak po naszemu. Dla Niki to jest taki trochę jakby kolejny język, który zna. No nie tak, sorry, że tak mówię w twoim temie, ale to tak bo jest. faktycznie ja też się nie wychowałam jakby w języku podlaskim, powiedzmy. Moi tam dziadkowie, powiedzmy, między sobą rozmawiali, ale ja już jakby nie odziedziczyłam tego, więc tak, mój pierwszy to zdecydowanie polski. No, tylko później właśnie tam u Fioników, nie, to już mogłaś rozmawiać. No też będąc dzieckiem, ja na pewno mniej, ale ciekawe jest, takiej analogii szukałem, że iluś jest artystów w Polsce, w ogóle bardzo uznanych, którzy się nie wychowali w Polsce, nie? Dla nich oni się wychowywali w innym kraju. To już nie będę mówił, ale to są znane bardzo nazwiska na polskiej scenie muzycznej. I dla nich pierwszym językiem był angielski albo niemiecki, a z mamą rozmawiali po polsku, powiedzmy. Więc to było tak umieli, nie wiem jak to powiedzieć. No, łapali taki dystans. Dystans, właśnie, mieli taki dystans do tego języka, a to może im jakoś pozwoliło trochę się mocniej w nim wyrazić, nie? Bo nie czujesz aż tak, każde słowo nie gra aż tak dla ciebie, taki masz bardziej jakby pędzel do malowania czegoś i możesz sobie, tak jak masz dystans większy, to może coś ciekawiej namalować, nie? To tak trochę myślimy o tym też. Tak, no ja mogę właśnie powiedzieć od siebie, że faktycznie w tym mikrojęzyku podlaskim łatwiej mi się otworzyć, przynajmniej na ten moment, że czuję, że w polskim jakbym coś teraz po polsku zaśpiewała, to byłoby to bardzo jakby odsłaniające. Może tak, że to jest faktycznie taki już wyższy level, powiedzmy, wtajemniczenia, że ten podlaski no, pozwala mi tak trochę popatrzeć na to z boku i tak jakoś
więcej opowiedzieć. Nie? Trava murawa, rumtyny zielona, rano ranko, rumtyny zielona, nema na mnie, cieplinka go deszczu, rano ranko, cieplinka go deszczu. Ёсць такое ўражанне, што вы пішаце калі свае песні, то вы адразу думаеце пра візуальны складнік. Бо яно ўсё вельмі гарманічнае, так? Але я ўжо ведаю, што у вас ёсць рэжысёр, які вашыя кліпы здымае. Вось як адбываецца гэты мэч, як ён вас разумее, што вы для гэтага робіце, і наколькі ўвогуле важна ў гэтым свеце выпускаць кліпы? Wiktor? Ja? Dobra. Tak, rzeczywiście pracujemy z Karolem Mochem, który jest super artystą wizualnym i jakby od samego początku większość naszych singli towarzyszyło im wideo jakieś, no nie? Więc to miało znaczenie. Jakoś tak się nam złożyła, super układała nam się współpraca od samego początku, że z Karolem zostaliśmy i właściwie cały czas jakoś myślimy wspólnie o kolejnych projektach, więc on jest takim trochę, jest częścią teamu czy zespołu naszego, na pewno. Ale to jest ważne pytanie, to o którym mówisz, jak w dzisiejszym świecie w ogóle wypuszczanie klipów, jak to się ma. Bo trend jest oczywiście taki, że wszyscy oglądają coraz krótsze wideo, to są albo na Instagramie Reels, albo TikToki, albo platformy, które pewnie podobnie starają się konkurować w tej materii. I to jest trudne pytanie. Jakoś, nie wiem, to wynika może trochę z przyzwyczajenia, ale chciałoby się myśleć po prostu o piosenkach i o tym, o utworach jako o czymś większym, o czymś całościowym, o czymś, czego nie oglądasz właśnie na telefonie pionowo, tylko jeszcze w takiej formie kinowej, panoramicznej, że możesz to sobie... chciałoby się o tym w ten sposób myśleć, ale czy tak będzie i czy to jest jakiś trend, który totalnie zabije takie tradycyjne wideo muzyczne, to tego nie wiem. I nie wiem, czy to źle, czy dobrze. Po prostu jakoś tak jest, tak się dzieje, nie? Ale trzymamy się na razie tych dłuższych form, można powiedzieć, bo nie wiem, wydaje mi się, że na razie po prostu jesteśmy na takim etapie, że po prostu podoba nam się taka dłuższa forma. I też faktycznie trend jest taki, że już nie patrzy się na piosenkę jako taką całość, tylko na pewien fragment, który właśnie jest w TikToku i on się staje wiralem. I nie ukrywam, na pewno mamy większe wyświetlenia na jakimś tam TikToku, ale to nie znaczy, że nie chcemy robić klipów. Nie wiem, na razie po prostu taka cała forma nam pasuje i dopóki nam się będzie takie coś podobać, to myślę, że będziemy w to iść. Ale też mamy oczywiście i krótsze formy. Mamy taki format jak Tour de Plita. To zaczęliśmy, gdzie po prostu jeździmy po różnych piecach kaflowych do ludzi, którzy się zgłosili. No i tam właśnie stwierdziliśmy, że to jest dobra forma na takie krótkie właśnie TikToki, więc trochę się tym bawimy i patrzymy. Na razie tak. Na razie nam się wydaje, że jakieś takie panoramiczne wideo tradycyjne, YouTube'owe to jest jakaś taka pełniejsza forma artystycznego wyrazu, a nie tylko content, no nie? Bo teraz jest nacisk na to, żeby tworzyć content. Tak, i historię można wtedy opowiedzieć. Tak, a tutaj jest taką, jak chcesz opowiedzieć większą, ciekawszą historię, to może to jest lepsze do tego, lepsze medium. А як тыя людзі, да якіх вы прыязджаеце, вы ж на вёсках здымаеце збольшага свае кліпы, так? Вось як людзі гэта ўсё ўспрымаюць, як вы ім тлумачыце, што будзе адбывацца, і ці потым яны нейкі фідбэк вам аддаюць, калі, напрыклад, глядзяць на сваю хату ўжо ў вашым кліпе, неяк па-іншаму яе бачыць можа. Tak, to mogę powiedzieć właśnie na przykładzie ostatniego klipu Uzorów. Tutaj było wszystko trochę na wariackich papierach i na ostatnią chwilę szukaliśmy w ogóle tej lokalizacji. No i naszym głównym takim medium, gdzie szukamy na początku, jest Instagram, więc oczywiście odezwaliśmy się, kto ma taką chatę. No a tu był taki problem, że ludzie chętnie oferowali stodoły, chętnie oferowali właśnie podwórko, ale nie samą chatę, bo w większości właśnie mówili, że jest już odnowiona i że już
nie ma takiego klimatu, jak my potrzebujemy. Ale potem, co się okazało, w sensie pojeździliśmy faktycznie po tych różnych lokalizacjach, ale nie znaleźliśmy takiej perełki, można powiedzieć. I jak już zajechaliśmy do tej stodoły, którą wybraliśmy, okazało się, że jest tam chata, w której mieszkali rodzice dziewczyny, która tak naprawdę się do nas zgłosiła i była naszą fanką. Więc tutaj ostatecznie weszliśmy do tej chaty, jak zobaczyliśmy, że aż normalnie nie mogłam uwierzyć, że takie coś jeszcze istnieje i faktycznie ludzie, to nie jest jakiś skansen, to nie jest na pokaz, tylko prawdziwy dom. No i tam zaczęliśmy kręcić i dużo osób w ogóle pomogło nam już na miejscu, bo fakt, że docieramy przede wszystkim do tam 25-35 lat, tak, i tutaj Instagram króluje, ale okazuje się, że dużo rzeczy możemy też załatwić właśnie na wiosce, po prostu rozmawiając z ludźmi. Na przykład tutaj ktoś nagle użyczył traktor i mogliśmy się przejechać traktorem, czy właśnie tutaj sołtysowa świetlicy nam użyczyła, więc ludzie są na tyle, nie wiem, uprzejmi i tacy pomocni, i obserwujemy to na Podlasiu szczególnie właśnie, że nie muszą wiedzieć nawet, co robimy, ale jeśli widzą u nas taką jakąś szczerość, że naprawdę chcemy coś zrobić, to bardzo chętnie nam pomagają. Więc tutaj właśnie okazuje się, że to nie jest tylko muzyka na przykład dla młodych, tylko właśnie ta babcia, gdzie kręciliśmy, też dostała potem ten teledysk i była zachwycona. Забери меня домой, мой дом на горе. Ты роскоши во дворе. Раз, два, три, четыре, пять. Меня грамоте уже никакать. И кидать, и узоры вышивать. Вышивать. Ваша аудиторія, на кого ви більш керуєтеся? Все ж на білорусів чи на поляків? Dobre pytanie. Nie wiem, czy my się tak bardzo orientujemy na kogokolwiek. No, Робите і робите. robimy swoje, tak, po swojemu, robimy dalej, bo to... Fakt, że jesteśmy bardzo mile zaskoczeni tym, że Białorusini tak bardzo nas supportują, bo to nie jest do końca białoruski, więc tym bardziej jest nam miło, że no tak fajne mamy i współpracę i po prostu dużo poznaliśmy ludzi, którzy nam pomagają. Ale na przykład podróżowaliśmy po Polsce, koncerty i nawet gdzieś głęboko w górach, gdzie graliśmy, no to ludzie tam nie rozumieją w ogóle, o czym my tam śpiewamy, ale mimo wszystko bawili się i nawet chcą się dowiedzieć czegoś potem o tym Podlasiu. Więc to jest na pewno takie fajne, że ostatecznie ten podlaski jest dla niektórych właśnie ciekawostką, dla niektórych jest po prostu takim powrotem do domu. Więc każdy trochę to odbiera inaczej, ale mimo wszystko ludzie się bawią przy tym i to jest ważne. Криху jeszcze macie taką edukacyjną misję. A, tak, Która називається. misja edukacyjna. Uczymy i Jest, tak, bawimy. tak, była w Оранівкова. До речі, ось ця мова криху ще жива, так? І ще старі люди на wioskach говорять нею, Tak, tak? tak. Właśnie ostatnio kręciliśmy teledysk i szukaliśmy tam chaty właśnie takiej i pamiętam właśnie przyszliśmy z takim panem, który nam tam udostępnił swoją chatę. Zaszliśmy do niego właśnie do domu, jego rodzice, tam już 80-letni i tak właśnie przychodzi, mówi: tutaj budu krócić i teledysk. I to było takie cudowne, oni po prostu w ogóle nie A wiedzą, o rodzice co chodzi. 80 lat. Tak, albo tam leżą. Budu krócić i Budu teledysk. krócić i teledysk, więc to jest piękne, że no jeszcze ja też na przykład przez długi czas, jak byłam dzieckiem, kolędowałam. Jeszcze u nas się zachowała ta tradycja, więc wychodziliśmy od domu do domu i właśnie no widzę te obrazy jeszcze do teraz, gdzie ci starsi ludzie już na wioskach po prostu siedzą sobie tam, ale cały czas to jest po prostu zachowane jak, nie wiem, kilkadziesiąt lat temu, że nic się nie zmieniło. А можеш заспівати кавалок ніякої колядки з того дитинства? Dobra. Звезда от востока ныне сияет, Мария пречиста Бога рождает. Пелена меже повила его, яслях положила, яко младенца. Вельми пригожа. No już dawno tego nie śpiewałam faktycznie. Наколькі цяпер вы шмат гэтага аўтэнтычнага матэрыяла выкарыстоўваеце, вось калі робіце песні свае? То я так разумею, раней вы збольшага вось рабілі проста такія аранжыроўкі гэтых песень, так? Так. А зараз вельмі шмат твайго ўжо ад цябе ідзе, так? Tak,
tak. Wydaje mi się, że to tak naturalnie przyszło, taka powiedzmy ewolucja, gdzie zaczęliśmy brałam jakąś pieśń i sobie właśnie ją tam dostosowywaliśmy, ale potem tak jakoś przyszło w sumie to do nas, żeby jednak zacząć po prostu swoje teksty pisać. Ja też się bardziej otworzyłam na to. No i to tak ewoluuje do teraz, że po prostu coraz więcej chcemy opowiadać przez te pieśni o nas, tak jakby o emocjach, a nie adaptować po prostu pieśni z kiedyś, bo jest też dużo takich zespołów, które tak robią i wydaje mi się, że my chcemy trochę pójść jakby, może tak, wydaje mi się, że dużo zespołów, na przykład wychodzących z tradycji, którzy chcą potem zrobić na przykład coś bardziej, nie wiem, elektronicznego, no to robią tak, 90% tej tradycji folku, no i tam 10% tej elektroniki, czy jazzu, czy czegokolwiek. My chcemy trochę zmienić te proporcje, że jednak wychodzimy właśnie z tej muzyki elektronicznej, jakby podstawą, a te Podlasie, powiedzmy, jest takim dodatkiem, tak subtelnie jakby to pokazywać, a nie właśnie brać pieśni tak 1 do 1 i po prostu tam zrobić bicik do tego. Więc raczej to jest też takie, wydaje mi się, może mniej oczywiste, tak, że chcemy po prostu odwrócić to wszystko. Як ти, Віктор, ось адштурхоўваючыся ад вось гэтай Нікінай філасофіі, разумееш, што будзе пасаваць рытмічна, энергетычна, так і музычна да гэтага ўсяго. Вось як ty гэта бачыш звычайна? Jak będą rzeczy pasowały do tego, o Tak, czym Nika tak. śpiewa, tak, do tradycji czy ten. Wiesz co, to jest jakiś taki proces, który chyba jest wspólny. To znaczy, to nie jest tak, że Nika przychodzi, ma pieśnię i ja dorabiam beat, tylko to czasami jest odwrotnie, nie? Że ja zaczynam z czymś podstawowym i Nika trochę dośpiewa i patrzymy, gdzie to może pójść, to ja dorabiam więcej i wtedy Nika dośpiewuje i jeszcze raz i wiesz, i tak się to razem jakby nawarstwia, więc to nie tak, że ja muszę tam myśleć, a to jest taka pieśnia, no to tutaj trzeba skomponować tak muzykę, tylko razem komponujemy od początku. To taki jest proces jakiś chyba. Tak, no i często na przykład jest, że właśnie Wiktor zrobi jakiś instrumental i my myślimy właśnie, jaka to jest emocja w tym, w sensie, co my chcemy przekazać na przykład za pomocą tego. Tak, tak. To bardziej tak. На беседе была на беседе, плыла на беседе, была на беседе, была на беседе, плыла на беседе, была. Вы неяк акрэслілі свой нейкі месседж? Вось што вы хочаце сказаць свету? No. Myśleliśmy o tym ostatnio. Znowu przy innej okazji, ale tak, myśleliśmy. Wiesz co? Tak przynajmniej ja mam, że to nieważne, jak coś robisz, co chcesz przekazać, bo ludzie, każdy ma inny zestaw emocji w sobie i każdy ma inną historię i inaczej odczyta muzykę, no nie? Inaczej coś do niego trafi, inne wspomnienia wywoła, inaczej zrozumie słowa, bo będą dla niego znaczyły coś innego niż dla drugiej osoby, nie? Więc to nie wiem, czy bardziej my się chcemy jakoś wyrazić, takie mam wrażenie. I są jakieś elementy, o których myślimy, no nie? Na przykład, czy wiesz, czy da się tańczyć dobrze, czy to jest taneczne, nie? Czy wywołuje w tobie taką jakąś chęć, nie wiem, wyzwolenia, dzikości takiej, no nie? To takie rzeczy związane z tańcem, nie? I odczucie piękna tego, o czym śpiewa Nika, no nie? Ale to nie jest tak, że my chcemy powiedzieć to i to, to i to. To zresztą chyba w ogóle przy robieniu czegokolwiek związanego z artem nie ma znaczenia takiego aż nie, bo każdy inaczej będzie sobie to odbierał. Potwierdzam. А што вы лічыце ўжо сваім на дадзены момант галоўным поспехам? A pośpiech to? Sukces. A, sukces, tak. Jaki główny sukces? Czy możemy nazwać takie jedno jakieś wydarzenie? To nie wiem. Ja mi się wydaje, że jakoś już sukcesem jest to, że fajnie sobie dzisiaj siedzimy i rozmawiamy o tym i cały czas coś się dzieje i mamy zamówienia na koncerty i będziemy grali w różnych ciekawych miejscach i pracujemy nad płytą
I po prostu to się dzieje i się tworzy taka rzeczywistość dookoła tego, co robiliśmy, bo w ogóle przecież to nie mógł być, nie myśleliśmy o tym jako o projekcie takim, nie wiem, który może jakoś cieszyć się, uderzyć do jakiejś grupy i cieszyć się sporą popularnością. Znaczy myśleliśmy, że to raczej niszowa rzecz będzie, bo szukamy lokalnego języka, którym też coraz mniej ludzi się posługuje tak naprawdę i zestawiamy go z muzyką, która jeszcze wtedy może nie była jakaś bardzo głównonurtowa, no nie? Taka raczej troszeczkę bardziej poszukująca elektronika to była. Więc to, że wszystko się jakoś fajnie układa, to chyba tak dla mnie jest swoistym sukcesem. No, mi się wydaje, że przynajmniej w moim odczuciu w pewien sposób sukcesem będzie to, jeśli jakby nasz projekt przetrwa próbę czasu tak zwaną. W sensie, że dużo jest takich zespołów, które faktycznie pierwszy jest ten boom i wydaje mi się, że my jesteśmy teraz na takiej pierwszej fali, powiedzmy, no i jeśli to faktycznie się utrzyma, to będzie fajnie. To będzie naprawdę się cieszyć, że jednak ta muzyka nie jest taka na przesłuchanie raz i koniec, tylko jest to jakoś propagowane dalej. Цю годину, цю хвилину погуляємо за вас, повеселімся зараз. Давай подивимося, що у нас є. В Białymstoku вас знаją? Знаją нас в Białymstoku. Я, до речі, видите, что была уражена, что вы записываете свои песни на стипендию Подляжского воеводства. Tak jest, tak było. Tak było, tak. Tam chyba Pierwsze trzy... pierwsze trzy utwory to było wsparcie od województwa Для беларусаў podlaskiego. гэта ўвогуле гучыць фантастычна, так, каб вот дзяржава там выдзеліла на культуру, так, Так. вось на нейкіх перспектыўных музыкаў грошы і сказала, вось вам давайце. То бок, як бы вас лічаць часткай іміджу Беласточчыны, атрымліваецца. Chcielibyśmy, żeby tak Tak, było. tak. To bardziej podlaskie niż nie tylko Białystok, bo to nie miasto, tylko całe podlaskie województwo. То бок, вамі ганарацца. Nas wsparło, tak, z tym. Tak, no bardzo fajnie. Mam nadzieję, że będzie więcej właśnie takich współprac, bo faktycznie te Podlasie to u nas jest mocno zakorzenione w tym, co robimy. Aha, tak. Але на Падлясе шмат гуртоў, правда? No tak, zespołów jest dużo i to bardzo różnych, tak? Nie tylko tradycyjnych, folkowych, tylko przeróżne gatunki. W Białymstoku jest chyba nawet sporo, prawda? Ja też. Ale na przykład jeśli chodzi o sam Bielsk, no to tam większość to jest właśnie taki To jest Bielska. folklor. Tak. Слухайте, ну от у Беларусі звычайна было так, што ну каб займацца музыкай, каб неяк так прасунуцца і быць больш вядомым, трэба жыць у Мінску. Натуральна, там былі гурты нізкі, сальбодай дарогу, якія жылі ў Магілёве і ў Брэсце, але большасць усё ж там імкнулася ў Мінск, каб даць рады вось з музыкай. А вы... Znaczy u nas też w sumie tak w Polsce to wygląda, że Ale tam- trochę zostaje ludzi. Trochę Monika mówiła, trochę jest zespołu w Białymstoku, ale rzeczywiście chyba, Ale żeby- takich faktycznie, de facto takich zespołów, które się utrzymują z samej muzyki, to nie wiem, czy jest tak dużo. w Białymstoku? No i w ogóle tak. Trudno i tak w ogóle w Polsce, że no raczej to w ogóle. w ogóle ciężko, na przykład Są z tej jakieś- muzyki tradycyjnej to ciężko się utrzymać tak w ogóle tylko, nie? Z muzyki. Jakby też dużo znam ludzi, którzy raczej traktują to jako po pracy. Takie, więc tak. А ви, ну ти тільки музикою заробляєш? Tak, ja tylko się А ти маєш нормальну працю, я читала. Tak jest. Але хочеться, звісно, так само перейти на гэты Fajnie by ўзровень. było. Fajnie by było. Pracujemy nad tym. Па гэтых падзеях 20-го года сюды прыехала шмат беларускіх артыстаў у тым ліку, так? Вы ўжо са многімі пасябравалі, так? Маеце кантакт. Як вы лічыце, ці мусяць беларускія музыкі інтэгравацца ў польскую сцэну, ці ёсць тут для іх месца? Ну, ці патрэбна гэта ўвогуле? No osobiście uważam, że fajne są takie kolaboracje i potrzebne tak naprawdę, żeby się też nie zamykać po prostu w swojej takiej bańce. I my też staramy się to robić. Ostatnio zaprosiliśmy właśnie Anastazję Rydlewską do kolaboracji i tak samo właśnie różni artyści, którzy pomagają nam właśnie i ze scenografią, i właśnie z wizualnym naszym wyglądem, więc się wydaje, że jest na to miejsce zdecydowanie i to są warci uwagi artyści, którzy
no też wyjechali z Białorusi i chcą tutaj się po pierwsze jakoś utrzymać, więc warto ich też supportować po prostu, nawet jeśli chodzi o to, żeby oni mogli tutaj normalnie żyć. A tak samo oni, myślę, że fajnie jednak, jak już mieszkają w Polsce, żeby właśnie poznać też naszą kulturę i taki miks. Zresztą widzimy, różni DJ-e też grają i na polskich imprezach Białorusini, więc na pewno mogłoby to być też na większą skalę, ale dzieje się to w jakimś stopniu. Tak, super się cieszyliśmy, że udało nam się zaangażować trochę białoruskich artystów i duże wsparcie. I projekt Etika to w ogóle super. To, że Nika miała sesję do klika z nimi, to też było bardzo fajnie zrobione. Tak, DJ Kipach, którego pozdrawiamy, to też tak brał udział w akcjach z nami. No fajne to jest. Траве густой, давай со мной на голове венок зеленой. Я ловила йога, он заплыл долиной, а он заплыл за тобой, миленько. А ви до гэтай хвалі ўвогуле слухалі беларускую музыку? Ведалі, што там у музычным плане адбываецца крыху? Ja słuchałam białoruskiego roku często, bo faktycznie tu był festiwal Basowiszcza przez dużo lat i no bywałam na tym festiwalu i jakoś właśnie w sumie stamtąd poznałam różnych właśnie białoruskich muzyków i jakby od roku to już przeszło na inne, takie właśnie bardziej klimaty, co my robimy, czyli jakiś tam biały śpiew z elektroniką, więc ja to w większości, można powiedzieć, właśnie słucham takiej muzyki. Ja nie słuchałem za bardzo, no znałem Maxa Korża, no nie, to tam, ale on śpiewa po rosyjsku właściwie chyba. Max Korż i bardziej może docierały do mnie takie rzeczy z Ukrainy bardziej, wiesz, jak Alina Pasz, czy jak ta Aliona, no właśnie, to w tym byłem bardziej zanurzony, jeśli chodzi tak o rzeczy ze wschodu.